Sige, derogin. Anong san tayo? Ori na pudot, iti bado tayo. Kasi niyong adaanak met iti nakalalagip unay nga pagteng. Adaanak iti parikot iti biyag iti agdama. Iso nga naalukoy met tiriknak nga imay nang isurat keng kakasin yung iti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Tabaring no mapadayawan met isurat ko nga maibasa ken maidrama. Ngayon kasangwanan man ti amin ket kablawang kay man pelayang ti tanemar si studio iti naimbag nga orasyo. Kastameten iti padak nga agbibuya ken agdingdingeg iti live streaming yo. Kinaparamag daytoy man ti intay inuten awarwaren asiglot ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Ket doan niya daytoy nga kinaparamag kastoy man nga inakirugi nga isalaysay kasinyo. Dayta naiplastar kon. Apo, ad-adamanin nga pimintasak ti kagatgatan ko nga dakkel nga aritos ko. Kaya dati duwa nga dakkel nga singsing ko. Bakit? Ay ito po, Bram, dito isangot, Charming. Asyos si mahal, lakay. Ad-damanin baro nga alahas ko. Ito dakkel nga aritos ko. Kas namin ten, dito duwa nga dakkel nga singsing ko. Ay nangalaam ti gatang mo kada kita. Bakit? Nagpauit manen alakay, dati anak ta nga di Hong Kong. Iso nga indagdagos kun ang gatang iti pakakit kitaak. Anya, kitawalat na batin, bakit? Dapat 2,000 nga nabati lakay. Ay, ikanak mamad nga ron, gatang ko matitikwintas ko. Anya? Gada nga kurso nadak nga kwintas nga lako ni Kumari Pinky. Ay, managbayad na lakay. 5,000 day jay. Akit saan nga umanay day, akit 3,000 lang iti nabati nga pauit ni anak ta. Ilakog jay may isang nga kalding tan atap nung makaanay. Bakit? Ala, sige. Sikat makaamurom yo. Arami din ta, no, anya ti pagragsakan ta. Total, adamot ti anak ta iti Hong Kong, nga kanayon na ta nga mangipaw iti ti kwarta. Tap no magatang tamid, digit ti kayat ta, lakay. Isupay alang aron, itid mo dita 3,000. Taanayak ton, may lakog diti kaldeng, ti igatang ko ti alahas ko mag. Thank you iti 50 stars kani Dario Peralta. Hello pa kani Lorceli Timbresa. And ayan. Malo, balasang ko. Nanang, panagkita mi kan amam ket barayuboy kayo nga gasawa. Taapin ako na kayo ti kasta nanang. Gaputano adda paw idjay anak yo, jay apo ko, nga jay Hong Kong. Kitila adda nga gatgatangin nyo nga gasawa nga oreno saan nga nasisita. Nanang, nagbalin kayon nga naparamag iti asawam. Kasla ita, agsusukot ti dadakkel nga singsing nga dagitaramay mo. Sa bali pa itadakkel nga aritos mo, nga no palaluwag ti agsarita kat kasla sa gapa ti kadakkel na. Umapal kayo laing nanang. Umapal kayo la. Ay saan nga umapal? Bakit ako malaw? Awan ti hilig ko kadagita alahas. Siyempre agad makaisuutak ti kakasto nga alahas gaputa adda igatang ko. Takanayon nga rin nagpaw iti apo ko yung kada kami iti asawak. Ay di yu amo nga panunutin ti rigat ti anak yung nga agsapsapol. Urnungin nyo kumaati kwarta nga ipawpawit na. Tanuad na kayat nangagatangin inton sumangpet. Magatang namat kumaay na. Ibusin nyo mo't amin na kwarta nga ipawit na. Di yung mo't amuti agiduleng. Shoutout pa kini Floro Rogas. Akapkablawan na ni Victor Garcia. Atang.
Bagay ko matlaang na kwentas ko. Akit na katun nga kwentas mo, Romeo. Ure mo't latalon ta agsusukot ititingid mo. Katanya nga ron tatang. Kas tama mo ti adda igatag na saan ka di. Ay, nagpawit manin aya, jay anak yaw, ti apu kaw. Ay, wen tatang. Angim awan tinabatin. Nagkurang peke di ang iso nga inlako ni Romeo tay may nga kalding mi. Tapno ada inayon na iti igatang na iti dayta nga kwentas nga ipakpakita na keng katatang. Aniya? Gimata nga kamin imuna iti dakkel nga aritos ko kendo ang nadadakkel a singsing ko. Dagito yun eh. O, kataltalo ribo tinabati. Isumati inayan ani inanayan ni Romeo ang gatang na iti kwentas na tatang. Paunay kayo, Romeo, malaw. Awalat konsensya yawn. Taapay mo tatang. Kitwin tatunggal agpaw iti anak yaw. Di apu ko, kit busbusin yu amin. Di kay man lamang ibati di para kinkwanan tumit intong sumangbat. Wano idulin nyo kumatano kasapulan yun tukat at dakautin yaw. Saanin nga laskin nga agidulin kami tatang ta. Kanayon mo ti panagpaw iti apu ko yaw. Salbag kayo. Agurong kayo Hello, ba ni Melchor Jose, RJ Ramos, Majang Amate, ken ni Lizette, late nga nag-tune in. Damot ni tatangan niya, bakit? Supay alakay. Tilada madildilaw na. Dilawin na gid din, dati pa naggagatag tayo, ti alahas ta, idinto nga awang ti dagas na. Dapat pakakit kitaan, ti pagbanbalugan, ti anak ta. Saan tamot nga ibisyo, wano isugal. Supay lakay. Ti pagmayatan na akit, makita dagiti tattao nga adda pa nagasensod biyag. Adangarod ti abroad ti anak ta. Kung maano busbusin ta di kwarta kay patulod na kadata iti awan kes eskan na abanag. Dagiti laan mo ti pagragsakan ta saan ka di bakit? Wen nga rod lakay. Ket nakaragragsaktan kung kailan makasuot ta mo't ati kabarbaro nga alahas. Apay di mo pa inik ka deta alahas mo bakit? Ket uray mo't si kalakay. Kaslajak pa gid kay kateren. Ako nata ket okay lang kanumot nga nakasuot lata. Uray no agdigos ta kasama agbaliw ti kulay na ta agpaypay sungarod na gitoy. Ungarod lakay. Saan tanggal nga ikatenen apay maturog ta ka din? Ay saan bakit? Mabalin ay nga maturog tamat nga dagos. Agit pagustuhan tamat tirik nata itatata adda ka barbaro nga alahas ta. Sige man laingin. Ulit napigsa ka pa'y laing lakay. Ay, una. Aglalo ta, awam mo't unay ti problema tata, at dala tamat ti anak ta nga, agipaw-paw iti kwartata, bakit? Uwan nga rod. Sige nga rod. Rugyan ta ka rodin. Ikatikla ta ti pagan-anay ko. Saan kong ikaten di kiti alaha kwintas ko na. Kastamit kanya alakay. Diyak mat ikikaten di ti aritos ko, di kiti singsing ko. Yan di kwentas ko. Nagmayat manakit kitan nga lamo-lamo ta angem at dalata nga nakasuot dagiti alahas ta. Isupay alang arudan, bakit? Umay ka dito yun. Makikiag dita. Ay, Romeo, makikiag dita. Ay, Romeo. Ay, nyakit din ni bakit ko. Malo, bakit ito? Mailiwak launay keng kabakat. Agulit ka.
Apay. Ikatintansa. Da apay mat. Ni, naringgur, dagiti alahas ta. Mm, Kay makamuka. Sige, ikatinta ka ruten. Yala, isuot ko tumanin na ito no bigat. Apaman ang makariingak. Ang kastamot kanya. Uh, okay. Oo, di may mayat na awan tinakasuotin lakay. Isupay may kang karutin na agin narakop tamanon, kan agin nagagtamanon, bakit? Oo, lakay. Nagagargarampang ka, laklakayang ka. Basta lang bakit, di maili. Nupay dandani kami nagtawin iti 50 kaniya Romeo ni ti asawa kasin yung kapigpigsami pay laeng kapigpigsaan mi tunggal baka lagip kami ket pagustuhan mi ti riknami tatay ko na akon ken ko namin ti asawa nga naragsak kami awan unay ti problema mi taadamet ti anak mi ti abroad nga binulan na tamat nga mga ipatulod iti kwartami. Arason no api nga magatang mi digiti kayat mi nga pagragsakan mi. Ket tunggal na ragsak kami ket awan ti stress mi ket ala ket pumaot met ti panaglin na ilo mi. Naglabas pa iti manual daw ket kasiman iti si marunong nga pasamak kasin yung ala tunggal na da masabat ko sang katalyaw dak tagiti tattao. Ay, kumpadre Berting, apay. Apay. Naminliman nga napalabas ka dito yung pwesto. Sumubli ka nga suble. Ang mo lang, makita ko nga ginatang mo nga bitbit mo. Ha? Ay, di nang sakit, di mapansin na kito yung alahas ko anya. Nga isot ipapabuyak dito yung tiyandaan. Nga anya gatangin maya dito, kumare. Adot lakok ka na duma-duma. Alaw, may kang pumili, kumare. Amangan ka no, ada dito yung tisap-sapulam. Ha? Ay, awan, kumpadre. Kumare. Apay, kumpadre. Ay, mulmulagatan nak, dati kumpadre ka. Mapansin nan sa langot, dati agkakangina nga alahas ko. Kumpadre, sa amot na pananguyaw Kumpad? Kasla saan nga bagay king ka, dati alahas nga sagapat, katakil na nga, aritos mo, kumare. Ha? Nanggagatangan maya da kita. Nanggagatangan da kita, alahas mo. Gangganjong samad da kita. Nakaala sakit kita. Ay, salit ka kumpadre. Ti amok kat dayawin da kita alahas ko. Uyawin kit din. Uy, hindi ta ka manlaingin. Umapal ka siguro visit. Ay, kumadre. Maday, katim di kita alahas mo. Saan nga maibagay king ka? Napalalo ti rorod ko idita uyawen ni kumpadre Berting dagiti alas ko nga suot ko. Dagiti suot ko nga burloloy kasin nyo. Saan kano abagay tay dakkel nga aritos ko naalas kano akit kitan ti panagsusukot dagiti agkakadakkel a singsing ko. Basta meten dagiti kwintas ko. Ngamuray no inuyawnak ni kumpadre Berting nagtultuloy latta ti kinaparamag mi nga agasawa. Nagtultuloy latta ti kinabarayuboy mi tunggal ada maawat mi akwarta nga pawit ti anak mi nga aga po sa Hong Kong. Aging ga naglabas pa dagiti aldaw ket sige ala isarekyo amin da kita ngem alwadan nyo magasgasan dawen ala ta pagmeryendaan kay to madamdama well ma'am thank you ma'am nanang, naimbagta na irana kayo nga may dito'y balay.
Iawid yun ton, di basit nga ref mi. Bagam to kini tatang ta. Umay nabagkatan. Uri kat adan dakkel nga kasukat na deta ref mi. Ah, manot pa ng gatang mo, netadakkel nga ref yo, balasang ko. 20,000 nanang. Branded nga min dayta. O kabarbaro. Anya, kit di kay pailainan anusan latan si dati nga ref yo. Basit nga rod nananang ken daanen. Nagastar pa ti kuryente no daan. Alakit ko kayon ton paunay kayo anak ko. Talaga nga baraw yuboy kayo. Kasano no agasangsang pa dya anak yaw. Awan la apulos ti urnong yo para kingkuana. Nanang, gisaan nga nasaya at ti panangi wardas yo ti kwarta nga ipaw it na. Di yula ka asyad ti anak yaw. Kasano no din anton kayat ti agtrabaho iti abroad ta mapanog matisuna. Kay kayat ket di ati apu ko yung nga makita ti panagpintas ti biyag mi, nanang. Babay ni ti panagpabarumi kan di kiti alikamen mi iti balay mi. Oh, taadda pa kagit kitaan na ti bannog ken sakripisyo na iti abroad. Oh, ken ubing bet pa iti apu ko yun nanang. Napigsa pay laing suna. Sigurado nga mambayag pa iti panagtrabaho na iti abroad. Ay kasano nga roten no kayat nantumot ti umasawa. Wano din anton kayat mauman ton. Akit umasawan tulat ta nanang. Ang imbayat nga pay ti asawa ti anak mi. Akit pabarwin mi pay lamot dagiti alikamen mi nanang. Po anyan nga kinagwapo kiti dito nga suot ko. Papanamlakay? Ha? Bakit? Ay, talaga nga sa anak nga nagkamali nga nang pili idi keng kalakay. Tapay mo't bakit? Talaga nga gwapo ka. Kung naktupay nga gimapo akit, dito nga arwat ko, bakit? Kat papanam ayata, nakaisputing ka. Ay, inak mga anak ti bunyag, bakit? Ay, sumetlaing nga pinagsusukot mo manin, dagat sing-sing mo. Kastamatan, kandi kita kwintas mo. Uwen sigurado nga adumanin ati umapal keng kalakay. Apaman nga makita da ka nga nga nakadto ti alahas mo. Aglalo ka digiti padam nga mga anak iti bunyag. Ay ket sigurado bakit? Abang ano ibagada nga hawayano akit daytoy nga arwat ko. Ay ket wen alakay aglanglangakan nga hawayano iti dayta nga langam. Malo, nanang, paunay kat lastog di asawa mo, itay lumabas sa di balay. Taapay mat nanang, isang ka-apros na dagiti nakabitin iti tingid ng akwintas na, kastamot ang dagiti nakasuot nga singsing na. Ay, iyawa na siguro nga maregreg na ananang. Kasano kung mga maregreg na nung nakaukor iti tingid na. Ay, baka iyawa na nga maltat tilak na, no maikat, mapugsat, kat maregreg. So siguro kasang ka-apros na ako na yun, nanang. Lastog gadit ya asawam, lastog. Nanang, agpadpada kayo nga agasawa nga naparamag. Tainraman dakmanin ni nanang, kaagpay sumay. Di yula mo no kasano trigad si anak yung agtabtrabaho sa Hong Kong. Sa tilaad nga magatgatang yon, no aday pauit na kwarta kada kayo. Di kaya amuti agurnong, agiduling kayo mo't salbag.
Happy watching Tito Jesse and Tita Minda Marquez, Carlo Tagavilla. And Kasin Evelyn Salmo Baklik Sol, dumaduma kano, aglalaok kano itibiyag, aglalaok ti ugali ti tattao. Hello pa ni Jello Valencia. Iya Arlene Labaw and Louis Buen kanem taalahas mon kunana. Erickson Basang, happy watching. Sandy and Vivian de Guzman from Batangas City. Hello pa ni Rolin Lubrica. Napalalo ti panungayaw kada kami datatang ken nanang gaputi kinaparamagmi no kasta nga agpaw iti balasang mi nga sa Hong Kong kasinyong. Ngem nupay kasta saan mi nga indandaneng iti asawak dagita nga panangdilaw da kada kami. Nagtultuloy lat nga rod ti kinaparamagmi ti asawak ket kaslat tagiragsaken mi unay no maipabuya mi kadagiti tattao dagiti agkakangina nga alahas mi. Ket kastoy man ti simmaruno apasama. Mabit lang, umayen. Umayen, mabit lang. Sino nga taday tayo? Ay si kamad gayam kumadre. Oh, uwen kumadre. Ay sumrek ka. Anya ka di masapul mo. Umay kumagkid daw kumadre. Anya di dyan kid daw mo kumadre. Akit ka ba elak-lakit di akit di ipaay ko wino ited cooking ka. Kumadre. Kaasyan da kumaunay ti ado. Ha? Di ngamin inanak yu ti bunyag nga barok nga adda di ospital. Ket kasapulan mi unay ti kwarta. Ha? Pautangan da kumadre. Anya? Umutang ka? Ay, awan niya maipautang mi kumadre. Taawan mo ti pagsapulan mi. Ay, pasensyakan kumadre, nangig ko deti kunam. Awan na talaga ti maipautang mi. Ken ka kumadre. Uri kasanot ayat mi nga tumulong. Ken na mang pautang kuma. Taawan mo, paisyo ti ko na ni bakit ko nga malo. Ay, tamot lag tartaraken ti dingwen ti ubrame. Awan nga talaga. Uri manulaing ti maipabulod yu kumakanyak. Talaga nga, awan nga ti amok nga pagbuludanin kumadre, kumpadre. Awan nga talaga, kumadre. Pasensya ka na, kumadre. Awan ti maipautang mi kada kayuking ka. Nagulpit kay meten. Ha? Kasano ko mga awan ti kwarta nga maipautang nyo, idinto nga kanayon nga agatang kay ti barong nga alikamin nyo. Binulan ba't kagpaw iti anak yung nga dadya Hong Kong. Da kami pa iti naulpit. Naulpit ka nga agpaiso. Naimot kayo. Anak yu pa iti bunyag. Matiis yu. Ay, saan mo nga ibagbagat kasta kada kami kumadre. Sige, agawid ka. Nasumapul ka laengan ti sabali nga pagutangam. Ay, sa angkit di nga da kami talaga nga awan ti maipautang mi. Naulpit kay kit di kumadre, inkan. Madiday ta nga ibagbagam. Papanam bakit? Papanam. Ha, lakay? Papanam, kunak. Inak makitsenda Itap no, damod linaon deta refta, nga nakatakdakkel. Ket kunam ite nga awan kwartata, sa inka makitsenda. Kung kunak na dayjay narigat ti agpautang lakay, nagrigat ti agsingir. Ken kasano na ipautang ko, ket di da pa'y binayadan, sa adabig lang nga, kayat kung agatangin. O di pa'y siyak ti awan igatang nan. Alain ka nga ron din bakit? Angin maguri ka. Nakadado nga tao sa jetsyandaan. Samo ket din inyusok amin nga alahas mo. Saan mo't nga iso amin lakay. Damot pinabati nga alahas dita.
Wala nga pinunumod dagiti ramay mo iti singsing bakit? Kitwen atap no agbalinak nga sikat. Siyempre tatalyawan dak dagiti tao. Ay, batim nga rod tadado mga kwintas mo. Kita niya kumat pangibatsak. Makita da nga rod no jak isuod dagitoy. Anang nga rod digitoy ilakasaklatan, iduling ko't lakasa. Madi isuod ko atap no makita tao. Alas si kaman laing ti makam mo. Sa bagay, pagpada tamad ka na paramag, takas tamad ti aramid ko, no inakmat makipulapol, iti adu nga tattao. Isupay alakay. Alangarit, inakon. Sige. Agan an nagkaabakit. Uwin lakay. Mano amin, kumpadre. Mano amin ti bayad dagiti ginatang ko iti pwestom. Kung tayo garod. 2,000 kat talo gasot laeng, kumadre. At iti 2,500. Kuamon ta dua gasot asupli, kumpadre. Ay, kat nagsaya atin no kasta. Thank you, kumadre. Sige nga rod, kumpadre, inakon. Oops! Nadagsin da iti ginatang ko Ala, kumadre. Babay nga ro din. Amang ano, dapat yung may gumatang. Salbag mo tayo Di nakitla to intuludin, iti pagurayak tilugan. Nadagsin mo nga ro, dito yung bit-bit ko. Hinapalain Sa jayak man awan unay tattao ti nga aguray tilugan ko. Ay! Saan ka makatagari? Saan ka makatagari? No di mo kahit nga pagkungin ka. Handa kutsilyo. Wen, nagikis ka. Iduyok ko kayong kada ito kutsilyo. Imo ko, Ay, saan, please, pangaasin. Anya kadit ka sa bulam. Like, amin di kita alahas mo. Itid mo amin nga, suot mo nga alahas. Sana mapali. Ay, itid mo ko na. Arik ko. Ala, padasim ti agikis. Padasim ti agpukaw. Talaga nga iduyok ko yung kadati imo ko. Saan? Pag-asim. Sige. Alae mo, hindi kiti kwintas ko. Amin, da kita sing-sing. Pati sing-sing. Amin nga alahas mo, itid mo. Tatawalit mo. Ay, saan? Itid mo tawarta. Awan na batin. Intsenda kon. Sige, di kiti alahas latan. Saan ka tagtagari? Di gito'y. Saan naglagad di ka patpatayin? Kukam na kita nalaemon. Tumarayak. Saan ka agikis ko? Subyanan ka no agikis ka. Ngayon saan mabuting nga. Ay, naku. Diyos ko. Jakpek, hindi makaikis. Ay na, nakaisbuak sa nervyos ko. Lakay! Bakit? Lakay! Pagsangsangin ka. Bakit? Awanin dagiti kwintas ko ken sing-sing ko. Hinuldap na kita. Anya? Nahuldap ka? Bakit? Uwen lakay. Nervyos ko. Rekla na isbo. Kuta aping nervyos ka. Kasi kaman ti mapaturungan iti imo ko lakay. Ti amok no mataya kitayin. Yung kita kwentas ko awaan nawandan lakay. Kiti sing-sing ko. Pauna yan aya. Agsasabay mo't aminin nga kinamalas no kasta.
Taape nga na ko nam ti kas talakay. Agmama, agmalas ta sa, agmalas talakit di, bakit? Pasi ka na hold up ka. Sakit, timawag itay ti anak ta. Anya, apay, agpawit ka di manan. Saan nga road? Apay nga timawag ti anak ta. Agawid ka nun, manipod sa jay Hong Kong. Anya, apay nga kala at ti panagawid ti anak tala kay di dapat penalpas ti baro nga kontrata na. Gaputa masaksakit ka no, bakit? Nakakutkutong ka nun ti anak ta. Agad iti nag-video call kami kat talaga. Nakakutkutungan. Aniya, pagawidin ka nun ti amo na. Tadi mo tan makatrabaho. Angim, ti makadakas agawid nga awan pulos ti kwarta na. Aniya, numasaksakit ti anak ta ket awan ti kwarta na nga agawid. Pangalaan ta karo di ti pagpaagas na kengkwana lakay. Ay, jak nga ron amo bagat. Anyan nga kinamalas. Nanang, ne, malaw. Pang-aasiyo ta pautangan na kaman ti kwartayo. Pagpaagas di apo ko yung asimbang pet. Ay ure ka sanot ayat ko nga pumautang ko mabalasang ko. Akit awan mat kwartami ken amam. Kasano nga ron ka taitan, nanang? Ay kit ila ko mun ada kiti alahas mo. Tapno ada pagpaagas yo ken nilinda. Ang imbasit matlahingin tinabati ta na hold upak mat idinanang. Ngay takot, ti maalala, ti kinaparam magyaw. No, apay kat nga isuot mo amin nakadado nga isuot mo nga mapan iti palengke. Ilakom dagiti nabati nga alahas yaw. Angim napateg kada kami dagiti na anang. Taan niya tinapatpateg. Dagiti alahas yaw. Wano ti anak yaw. Anang, manday to yan ti kunkunami idi kada kayo anak ko. Masapul nga umurnong kay kumamot ati para iti anak yung agsapsapol. Ang iman niya tinaramid yung agasawa. Binusbus yung amin na kwarta na. Itatamasakit. Awanin ti pagpaagas yung kinkwana. Anya, kumadre. Ilakom kanyak dagiti na batbati pa nga alahas yung kinilakay mo. Wen kuma kumpadre. Taapa yan. Ibagbantasaan nga na istats amin nga alahas mo, idi kumadre. Wano na hold up, kunak ko ba? Imbagkit di ata na bati nga saan ko nga insuot, idi nga alahas. Kumpadre. Ada pinabatbati. Kung apay nga ron nga ilakom na gito'y kumadre. Kasapulan nga min, anak mi ti kwarta ta masakit nga si Mangpet, manipod sa Hong Kong, kumpadre. Aniya? Gatangim langin, giti kumpadre, oh. Ganggang jung samod na gito. Ganggang jung samad. Saan, kumpadre? Tunay amin na gito nga alahas mi. Lamon, kitakman. Kitakman, kumpadre. Oh, da gito ni, kumpadre. Tunay nga agpaiso. Okay, mayat. Alawang gatangin ka ron, da gito. Ang saan nga tayo original price na, siyempre, nalaklaka da ita. Ilaklaka ma, ti pananglakom. Saan nga dati pananggatang mo ide? Sige, kumpadre. Napiala nga mailakok ta kita. Napiala nga da igatang mitagas ti anak ko. Dito'y ko nga naamiris kasinyong ti dakes nga naited ti kinaparamag mi. Ti saan mi idi nga panagurnong kadagiti ipawpawit ti anak mi nga agaput Hong Kong. Tati pamati mi idi ket agtultuloy latta ti panagtrabaho ti anak mi, agtultuloy latta ti salunat ken pigsa nga agtrabaho iti abroad. Ngem di mi ninamnama nga kastoy ti nagbanagan mi.
Nagbanagan ti anak mi. Nagsakit. Ket adda dito'y Pilipinas nga agpapaagas, agpapalaing. Dito'y met nga naamiris min nga agasawa, ti madi nga naramid mi. Usto da tatang kininanang, ket da kami, numan pa magbabawi kami ngem di min maisubli, ti napasamak. Ela, agi na nakang rod anak ko, orita nakapangang kan, nakaagas kan. Wen nanang, anak ko, pakawanin na kami kinitatang mo Awam malati na urnom mi nga kwarta, manipod ka di kiti, pawpawit mo kada kami idi. Inggatang mi iti, alahas mi. Ken, nagpabaro kami iti alikamin dito balay. Nga di kami man lang nagurnong, di kami man lang nagidulin. Iso nga ita nga nag-awit ka, awan man lapulos. Ti usared tayo. Iso nga, nunaskin nga ilako mi, nagiti ginadgatang mi idi. Mapaglaing da kalaing, aramidin mi anak ko. Yaman ak nanang, mala anak ko. Ala, garamit kami pamuspusan, tapno no, agimbag ka, agsubli ti dati nga bagim, ti dati nga pigsam, dati nga salunat mo. Nunaskin nga, isak ti agtrabaho di abroad, aramidik anak ko, angim, kastimit ti, kasasaad mo. Sino nga ro ti mga iwan king ka. Agina na akong nanang makaturog ak. Malasik nga ro anak ko, maturog ka nga ro din. Agpaimbag ka Wen nanang. Ipatpatig ka uli anak ko. Ipatpatig kayo met ni tatang nanang. Anya, bakit? Sika agabrod? Wen lakay. Kastamit ti kasasaad ti anak ta, masaksakit isuna. Pangalaan ta nga ron, iti pagpaagas sa kinkwana, amang ano mailako amin nga gamit dito balay. Saan ka di nga bakit kaunayin nga agabrod? Saan mo't pa'y siguro? Ado pa'y ti bakbakat ng iti siyak nga mapanagabrod. Awang mo't pa'y ti experience mo't abroad, bakit? Saan ka tanga marigatan? Alakit anusak at irigat no kinaya ti anak ta agad. Ipakitak nga kayak met. Kaysa ti kasto nga marigatan ta nga. Mangipamuspusan no pangalantan igatang ti agas na pagbayad ti pagpa-check up na. Kasanon no kumaro. Kasanon na awan ti igatang tat agas na. Romeo. Agam kasanon nga ro ti anak ta panawa mo orga kasta masaksakit. Sino nga ro ti mga iwang kingkwana? Kit, ano sa mo na? Adamit na nanang kintatang nga katulungam. Kasanong ormat ti trabaho, iti talon, ganda ta panagtarakin kundingwen. Bakit? Di mo lang maanusanin. Alasi ka nga ro ti agabrod, tasyak ti agbati dito, tasyak ti mga iwan iti anak ta. Siyak ti agabrod. Kit adamanan nga man ti experience ko't abroad Agtalon mo lamok, kanagtarakin ti tingwen. Kasano nga ron? Basta, kahit nga agabrod ka, bakit? Itapay nga bakit ka ni, so ti panagabrod mo. Alagat adot pamuspusan dito Tano maimbagan tot anak ta. O no napigsan to, agsublit sa lunad na. Agit no kaya ta agsublit jay abroad agit di agsublin to. Aniya? Di pa na-imbagan di anak ta. Agsublim manin iti abroad. Saan ito no maimbagan ko na? Angin, data ti agaramit ti pamuspusan, Romeo. Tapno no, ada pa mataudan ti kwarta, aglalo itakit kasapulan ti anak ta. Basta di kahit nga agabrod ka, bakit? Itapay. Narigat ti biyag di abroad. Kasanuang karo dito yan, may saag dito. Kasanuang ti anak tan. Masaksakit. So nga, agsapol talat sa bali nga pamuspusan ng bakit?
Basta saan ka abroad. Paunay ka mo tilakay. Kayak nga isakripisyo ti aga-abroad kasin yung para iti anak ko. Ang di nakmat palubusan ti asawa. Medyo bakitak ka nun nga aga-abroad. Bakakat ka no, anyat nagbanagan ti anak mi ti abroad kat kasay tumet ti pagbanagak. Baka ka no agsaksakitak tumet. Ang awam met tinapintas nga oportunidad mi dito. Awam met tinapintas sa pagsapulan mi dito Pilipinas. Tamat lag talon kay nagtaraken ti dingwen ti ammo ti asawak. Awam met tinadal ko. Kasin yung kasanok nga ta nga makumbinsir ti asawak nga palubusan na nga siyak ti agabrod. Anya taramidek tapno maalukoy ko trik nana. Tapno saan nga agtultuloy nga kasto ti kasasaad mi nga no awanen ti may pamuspusan mi nga kwarta ket awanen ti igatang mi ti agas iti anak mi nga masaksakit. Balakadan dakman kasinyong balakadan da kami man nga agasawa. Anya trumbeng nga ramiden mi. Tapno mapasubli ti dati nga kinaurnos ken kinaragsak ti pamilyami. Nga numan maisubli mi kumati panawen ket aturen mi digiti biddot mi. Baliwan mi, ti ugali mi, akinaparamag mi nga agasawa. No kumala maisubli ti panawen, ket agurnong kami kuma, tunggal agpaw it ti anak mi, manipod, Hong Kong. Ang ti kunadan, saanan nga may isubli pa iti panawen, kinawan ti umuna ababawi, no diket adalat ta iti udi. Kaya yun akong ti agyaman, kadigiti makaited ti balakad kada kami, kaya nagyaman akmet keng kakasin, ti anos mo nga nang ibasa ti surat ko, uray no mapudpudutan kan, kadeta suot mo nga BBM sweater. Kasabi ko mata, damit na iba, ti na nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya ken nagdengeg. More power to your program, and God bless everyone. Tuyagyaman na pagayam yo, malu, itinagilian La Union. Dahil tangarod mga kasin, ti surat, pakasaritaan ti pariko ti tibiyag, ni Malo, iti nagilian La Union, agbababawi, angem naladaw ka din, ti pa nagbabawi na. Alright, thank you, Ken ka, sender, Malu, ti panangiburay mo kada kami, dahil ti naidumduma ka no nga problem mo. Kasla si kayo, da kayo laing ting nangaramid ti problema yo, da kayo nga agasawa. Ang imnope kasta, syempre, amin mat nga tao ket agbiddot, awan ti perfecto a tao nga kunada. So nga, tinasayaat, tinasisita, ti kamaudyanan na ket na amirisyo, ti madi nga inaramid yo, ken gandat yo, ti agbalbaliw, para iti anak yo. Alright?